Rigereria emeroberi ya botambe nigo yatenena ase ebunge y'eseneti magega y'abaseneta koira ribaga riabene na konyara koba bakomoinyora omosike William Samoei Ruto yaani omosike Raila Amolo Odinga ase enchera ya bene ase kobwatekana amo nemero gose nogosira kwaye. Na nigo egati y'abaseneta banyara koba bakoinyora chinchera ao ao anyarete koba gagokuna amagima abo Buna omoseneta bw'ekaunti ya Nyamira, omosike Eric Okong'o Omogeni anyare koba akoenekia buna nonye nokoba kwaye ase ekiama gia ODM ngoetera ase okwegena ebirengereri neganga yaye omosike Raila Amolo Odinga. So I speak today also feeling that I've been orphaned by somebody who has been a father figure to me, somebody I could look up to on very difficult situations. We worked very closely with Raila Odinga, Mr. Speaker, when I was serving this country at various levels. How, Mr. Speaker, Raila charmed his way into my heart is that in 2007 March, about 30 minutes after I'd been elected as chairman of Law Society of Kenya, a call came through my phone, and when I received the phone, it was Raila Odinga calling me, as he told me that time, from Western Kenya, just to congratulate me and wish me well in my tenure as chair of Law Society of Kenya. And from that time, that moment, I identified him as a friend, and we worked together when we were both in government, I as the chair of Ethics and Anti-Corruption and Raila as a Prime Minister, we worked very, very closely. So this is a personal loss to me as a person, and we pray that the Almighty God may give us the grace to bear the loss that we have suffered collectively. Second, Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga has also been my mentor politically. For all the time that Mr. the late Honorable Raila Odinga has been alive and kicking, I have identified as a politician with the Orange Democratic Movement, ODM. In the three various times that I have ran for a political office, 2013, 2017, 2022, I have contested as a member of the Orange Democratic Movement. Why so, Mr. Speaker? I personally connected in terms of ideology with Raila Odinga. Na omoseneta omochare korwa ase ekaunti ya Kisii, Mosubati Esio Kenyuri, nere nigo ere ribaga ria bene komotogia Raila Odinga buna omorai onyarete koba gakuna abanto abange chinchera ao naboigo omonto orenge omwororo ase ogotegerera nonye nokorusigwa amamocho negati y'abarai bande. Asante sana Bwana Spika, nami ningependa kuunga hoja hii kwanza kwa kutoa risala zangu za rambirambi ziwaendee Wakenya, mjane wake ambaye ameondoka Mheshimiwa Raila, watoto, jamaa na ndugu yetu hapa Dr. Oburu ambaye pia amefiwa ndugu yake Bwana Spika. Pili, ningependa kusema kuwa ulimwengu huu ni jukwaa. Sisi ambao tupo ni wachezaji tu na kila mtu ana nafasi yake. Nafasi ya aliyekuwa waziri mkuu na kiongozi wa upinzani kwa muda mrefu ilikuwa imefika, na tungependa kuomba kuwa Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Lakini sisi kama viongozi ambao tunaendelea kuwa katika uongozi huu tunafaa kujifunza mambo machache hapa na pale. Raila Odinga hakuwa mtu ambaye alikuwa anaogopa kukosolewa, na wakati mwingi alikuwa akikosolewa na kimya. Raila Odinga pia alikuwa mtu ambaye alifungwa bila hata kufunguliwa mashtaka na hakuweka hiyo moyoni, bali alijiunga na viongozi wale ambao walikuwa wanapingana naye na kuendelea mbele. Bwana Spika, sisi kama viongozi wa sasa hivi tunafaa kuwa na maadili kama hayo. Tunamkumbuka kama ambaye alipigania ugatuzi na akapigania uhuru wa sheria na katiba hii ambayo tunayo, na ni tumai langu kuwa sisi kama viongozi na vizazi vijavyo vitazidi kuongozwa kupitia sheria na katiba ambayo mambo ambayo ameondoka Raila Odinga alikuwa anayasimamia. Singependa kuzungumza mengi, lakini kwa kipindi kifupi ambacho nimefanya siasa, hizo ndizo hulka za Raila.